Dados nak kuburan niku dereng dina akhir gitu. Terus ngaten mumpung kula eling nggih. Kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten nggih. Kuburan niku dereng dina akhir nggih. Kuburan niku dereng dina napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ra tok. Alasane semua Quran tentang dina akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati. Saya melihat di video ada seorang tokoh agama, dia berdoa dan menyembah kuburan bersama murid-muridnya. Apakah ini membatalkan syahadat? Ya, artinya harus sampaikan hujah dulu kepada dia. Betul dia menyembah kuburan, ini tetap perbuatannya syirkun akbar. Tapi untuk mengatakan dia ini musyrik kafir, harus sampai hujah kepada dia. Jelas ini syirik, nggak bisa dirubah. Ini syirik akbar yang dilakukan. Tapi kemudian dia apakah kemudian langsung dia keluar, sudah sampai belum hujah pada dia? Karena secara umum murid-muridnya nggak paham. Kalau kiainya, ustadznya mungkin sudah sampai hujah pada dia, bisa dikafirkan keluar dari agama. Tapi untuk murid-muridnya belum tentu, dia hanya ikut nggak ngerti. Dia anggap bahwa itu termasuk apa? Ibadah, tawassul atau yang lainnya. Sing parek pangeran nggih ngarep niku nabi, rasul, nabi, ulama. Ya wali itu dulu itu kalau ulama mesti wali. Kalau sekarang kan ono wong kalau wali ono wong alim aja niku salah kaprah. Angger ulama mesti wali, nah wali ra mesti napa ulama. Ulama tenan lho tapi sing memang menguasai hukumnya pangeran. Nah terus Allah itu tanya, mbon setelah dialek itu selesai. Terus orang-orang Islam kebanyakan sing dosane akeh, nate zina, nate maling, nate korupsi, penggaweane bodoni tiyang, gawe visa fiktif tentang antara wong umroh semacam-macam lah, sing tukang macam-macam. Piye wae Islam iku ya klip-klip ana nure ngguri pol pokoknya, tapi termasuk Islam. Ini nanti juga masuk surga lewat neraka sik ora, pokoknya ya piye lewat neraka lah. Pokoknya terus walhasil akhirnya untuk syafaat kabeh. Ada seorang ulama yang mengistikharah itu. Kenapa begitu? Tak warai carane, hujahnya begini. Logikanya ngeten. Dan saya bangga dengan teori ini, mergi ini dawuh ulama. Dosa paling gede itu syirik. Syirik itu mensekutukan Tuhan. Maksudnya menganggap selain Tuhan itu fungsinya atau kedikjayaannya atau kekuatannya sama dengan Tuhan. Kemudian makna syirik itu meluas menjadi kelompok sing ekstrim. Ana wong sing darani sekedar ziarah kubur, ndonga ning kuburan dianggap napa syirik, mergo dianggap njaluk napa kuburan. Padahal umpama dirungokno dongane ya muni ya Allah lho, ya ora ya muni ya kuburan lho. Tapi ya ten. Mulane sekali-kali sing darani syirik kon ngrekam utawa kon ngrungokno. Engko oleh donga tetep muni napa? Ya Allah ya Rabbana, kan ya ora muni ya. Malah sing mayite rada dinyek. Nah piye kowe teko ado-ado misale rugen sampeyan ziarah ning aku ateng nyek Gusti niki guru kula salah-salah dosa-dosane sepuro ayo bakas dosa kubah enggak kurang ajar ta kowe. Lah iya kok jarane njaluk aku piye nyek barang kok njaluk. Lah iya wis arane njaluk piye kowe nak ndongakno guru Pak. Oh maghfir dzunubahu wa sayyiatihi pokoke kan tetep butuh ngono. Waghfir Gusti niki sepuro nak apik jenengan tikelno nak elek jenengan sepuro. Ya kan yang nyak wong kan berarti dia memungkinkan aku elek bareng. Aslinya kan ya dengan posisi ngono kok ape jaluk mayit kan ora mungkin nyeke yo nganti ngono. Pemene nak roken rodok ngalim dungane umat al-qabruhu rodotan min riyadil jannah wa ratat al-qabruhu khufratan min khufarinir. Gusti kuburane dadekno taman surga, ampun dadekno
jurang neraka. Artinya dekne dhewe nganggep aku kan posisi ndak aman kan. Mulane aku ora seneng disiari rugen, aku ngerti kira-kira aku ada pelecehan pasti. Artinya dengan kondisi ini saya yakin orang ziarah kubur mau barani bid'ah cek nganggur lah pokoknya jarani syirik. Ya jarani ndak mungkin kan dengan lafaz-lafaz itu orang minta sama kuburan itu. Dengan lafaz-lafaz sing rodok wae dan merendahkan wae sing. Makanya syirik itu sing mesti dia menyekutukan Tuhan. Ada makhluk lain atau selain Allah yang kamu anggap kekuatannya sama dengan Allah. Dan itu lucunya malah terjadi dalam kita keseharian. Misalnya keyakin sing marekno kowe iku budrek. Kowe anggere ngelu golek budrek, anggere lara weteng golek apa, itu malah bahaya. Makanya itu dihilangkan lewat baca bismillah. Makanya kata Imam Syaroni, bismillah itu tidak wajib, tapi siapapun yang mukasyafah akan mewajibkan baca bismillah. Karena untuk menetralisir kekuatan adat itu hanya bismillah. Coba kamu sekarang yakin kan kalau makan itu pasti warak, nak ngombe mesti seger. Karena kita bertahun-tahun nak ramangan ya lesu tenan. Sehingga kita hampir pasti memastikan nak mangan itu mesti. Lu kata mesti ini sing dadekno syirik, berarti Anda menafikan kekuatan Tuhan yang bisa membuktikan bikin malaikat tidak makan. Hidup. Misalnya kita, tapi aku manusia Gus gak malaikat. Bagi Allah sama saja, cek manusia cek malaikat, malaikat ra iso mangan hidup karena kekuatannya siapa? Allah kan? Lah kamu sekarang makan bisa hidup juga karena kekuatan Allah, bukan karena makanan. Segoro ora ada akal. Nah, untuk menetralisir hukum adat yang sudah mengkerak wis ngene iki kon maca bismillah, setidaknya kita yakin nak sing maringi kekuatan itu Allah lewat bismillah. Nah, tapi secara naif kita secara fatwa fikih resmi kan itu udah wajib. Mulane sik ra wajib lah cara fikih kowe wajib maca bismillah cara hukum tauhid, karena tadi kalau kita tidak baca bismillah jangan-jangan kita meyakini mangan itu mesti wareg, nak ngombe mesti seger. Padahal kata mesti iki sing dadekno syirik, karena seakan-akan makanan punya kekuatan yang luar biasa. Paham sih kalau maksud? Malah bismillah itu penting sekali, sangat-sangat penting. Karena untuk menetralisir adat sing mulane wis pokoke bismillah. Mulane bismillah dari ulama sing pun usul kan bismillahirrahmanirrahim, kabeh maknane Quran disimpen Fatihah, Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah wis hurufe mok 19 sampeyan tau ngitung nggih. Tapi wong alim ora tau ngitung lah tetep ora. Perkarane yo maca kitab iku dadi aku pokoke bismillahirrahmanirrahim iku jumlahe pinten? 19. 19 iku disimpen ning bak. Wis 19 karek sithik disimpen ning bak. Kabeh ulama nyingkat bak iku bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Bi sebab kekuasaan ingsun Allah kana makana yang ada menjadi ada, wa bi yakunu mayakun, dan karena saya saja yang akan ada menjadi ada. Jadi anak putune Ruhin ya saiki dalam skenario ne Allah. Mbah-mbah Ruhin sing istipilah iki ya dalam skenario Tuhan. Di kana makana wa bi yakunu mayakun. Terus nak kuburan niku dereng dino akhir gitu. Terus nyata mumpung kula eling nggih. Kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten nggih. Kuburan niku dereng dino akhir nggih. Kuburan niku dereng dino napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ra tok. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa? Akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati ini mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi berkorong dipendem ora.
Nabi nate nyolati waib, nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Ini dipendem lho. Dipendem. Nah soal kaifiyahe wong macam-macam, ana sing model 7 dina, 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyahe lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lagi lah anak kiai khol Gus, nek biasa selamatan. Berarti ndak niki kula terangaken ngeten di tengene Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama ini wonten ayat ngeten nggih, wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas ki ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim, ada hari di depan mereka. Warok mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza itu batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yubasun. Ayate jelas ya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham kan orang? Coba lagi. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lan adarane ngeten, al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma, tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah itu batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya ora yaumul ba's. Mane sampean nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang ruhe gentayangan. Mulane aja utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bobo salat terus utang musuh kowe malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nak suka gablek ning donya ning kuburan paling yo ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun ora mendesak. Tapi nek kowe wis dia rezekimu kok utang wis meneh di bang mati yo malah repot tenan dadi. Lan jare kanca kula ngoten. Gus, utang beda mbok bojo abdi. Cara kiai-kiai abet utang, abet mbok bojo. Karena utang nek wis mati udah dibrokno, bojo ora iso. Atau golek utangan penting bojo seneng timbang lu. Timbang ra utang bae bojo. Biasanya es mati kan es mati biyen es tak ikhlasnya. Kan. Jadi mati itu bagian dari solusi. Nanti apalagi bank-bank modern saya kan ngoten. Wong diutang kan gak dibebani anak putu, wong mati ya dianggap. Jadi bank-bank saya ini mulai apel, wong mati sudah dianggap. Nah, mana ada iso nyaur guys mati wae pokoknya. Kalau balik ini malah ini karena masalah mau najinan kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dong anu majid tanpa dasar. Terus saya ini ada beberapa aliran sawangane kiai-kiai di sini bintu kabeh mereka terus didalili dino kiamat. Gua berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti aku hafal Quran tak tantang aku itu hafal Quran
Ya ngerti ayat iku tapi ora tahu dia makna goblok ngono niku. Para nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir. Ternyata saya salah, Bapak. Ya ora ternyata salah mulai dhisik kok ternyata. Nak ternyata ora salah terbelakang. Salah mulai min awal akhir itu salah. Umpama wong iku ora iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro? Nak jalukna sepuro ora manfaat. Nah, soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat jare peneliti Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa. Nak jare kowe ora ya ora ana kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sing penting aja kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok. Di musa kan keren timbang radio napa? Musa sawangane uripe ora ono sing nganggep, ono sing ngajak debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Keren. Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji. Kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji. Nak zaman urip piyambake wajib haji kok mati. Dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa aman. Artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat, kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang ya punya khitab menyelesaikan utangnya. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong pengkuburan itu dereng akhirat. Dia ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane kiye kuno do ngalim andare nang kuburan cum bamis ning alam barzakh. Alam barzakh itu alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh itu pemisah. Kados dengan ayat bainahuma barzakhul la yabghiyan. Antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama, barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini bayi itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng buat film porno kayak Ruhin misalnya, masa terus dikai apa? Dikai apa? Kalau seneng rokok misalnya. Nah, saya seneng utang terus sidene duwe kabeh. Ya kacau ora ngono ya kacau. Nah, itu kita pasti menentang. Tapi dia kata teng desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki lho tak kei. Bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus wis dikalon dipangan bae. Ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngendharno mergo musawang awam, aturane nang musawang awam mbok arit anil apa? Jahili. Mbok generasi sing percaya iku kan ya mati, ora usah mbok geger mbok jak tukaran. Kok nek mati kan karek kowe. Mulane kiye-kiye sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok suwepen, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamat. Mboten yaumul kubur, ora kok dina ketika teng napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa barzakh. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Niku kalau gadah cerita, ini terbukti sampean lihat teng kitab I'anatul Thalibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit pendak napa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadran.
Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngekholi Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini song kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah. Akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Jadi mulane jenenge Sa'ban berhubung tinggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitabane ana cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cakriting adol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan nanti tukaran barang. Dadi ning kuburan ya nanti tukaran, rebutan. Kecuali yang sitok itu gak tau rebutan. Angger ditakoki mbah lha jenengan ora rebutan. Aku dia anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku. Sehingga aku ora perlu rebutan. Muga untuk paket khusus. Lah liyane iku montok paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwan wis ana makanu masyarikil ardi wa gharibi bariha wa bahriha sokoe santu untuk sokoe kena kabeh. Niki nek mbok guri nyawi sokoe mana jenis. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin ning pasar iki ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin, kanggo sapa kan tiyang sepah kula. Sudene sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong saleh ora kriting ngene, ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok, "Mbah lanjutan kok melok rebutan? Lah sing ngrimi aku wis mati, Jung." Terus parane ning pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi rambut suplean apa? Yasin gitu modul. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini ku idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafauki awaladin sholihin yaqul. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin yaqul. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jarang ini. Jika hadis bertentangan dengan Quran, maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. Isu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin endi ku? Maksudnya goblok orang sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya mungkin ngaji Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide kudu menang lo idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omonganmu malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma goblok. Paham ya? Nah boleh, tapi nak goblok kena mojo yakin ya perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit gak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzakh. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzakh sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun, sampai hari kebangkitan. Artinya naruh hari kebangkitan urung iso darani alam akhir. Mun jelas ya. Tenang dulu. Paham? Paham dari itu. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzakh isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahum. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum
daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahikun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.